Küçükçekmece Kızılay Şubesi olarak Kurban Bayramı'na hazırlanmaya devam ediyoruz. Hazırlıklarımızdan bir tanesi de şube merkezimizin hemen yanında kurmuş olduğumuz bu çadırımız. Bu çadırımız yarın sabahtan itibaren faaliyete giriyor, hizmete başlıyor. Küçükçekmece'mizde bulunan ailelerimiz, öğrencilerimiz bayramlık kıyafetlerini yarın sabahtan itibaren buradan temin edebilirler. Burada özellikle hiç kullanılmamış olan kıyafetlerimiz, ayakkabılarımız hem çocuklarımız hem de büyüklerimiz için inşallah güzel bir bayram hediyesi olacak. Ve bu bayramlıklarımız inşallah bu çadırımızda Kurban Bayramı'ndan bir gün önceye kadar, Arefe günü mesai bitimine kadar burada sizlerin hizmetinde sizlere dağıtılmaya devam edilecek. Onun için tüm vatandaşlarımızın haberdar olmanızı temennisiyle hepinizi bekliyorum.